ityise laa ndoda lo mntana. Wasanda tshata ugqirha, wasanda lumuncu kangaka. Wasanda ngulo woyiswa ngumzi watsha wakhetha noyeka neso sikolo. Landela amadoda notywala. Hayi ive leyo ndoyisa ke ngoku leyo into. Xa ifemeli kaAsanti izawufuna ilobola ye-50,000 phela lapho. Laa nam ndake ndamkhwela ihashe lelali. Laa bhayisikili suka. Ngebulela ne-10 rand kulaa mntana. Fana nje laa tshomi yakho umbali. Asoze alaste naloo mendo ivandisitshwa ndishwabule. Ngetinyani. Singalaste. Laa mntu ihawuhawu uyawuhlala ihawuhawu. Amamazala kwalowo ngewonisho. Laa mntana wonqeni ungena kutatazala amnqwamzi. Phruthuluka umsila. Indixa kwa udokta lo. Yabona uba udokta ingani abantwana bavalelwe gqi besakhula. Umntu xa eyekelelwayo atsibele into yokuqala emncumelayo enxiba isiketi. Akazazi bufaka amanzi endlini. Ayonto laa mntana.